Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu syahidan wa mubasysyiran wa nadhira, wa da'iyan ilallahi bi'iznihi wa sirajan munira. Wa basysyiril mu'minina bi anna lahum minallahi fadlan kabira. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, basyiran wa nadhira. Yang kita hormati Bapak Ketua Yayasan dan Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid, Bapak-bapak Ikatan Keluarga Minang yang berdomisili di Komplek Grand Wisata, yang saat ini telah beriktikaf di masjid kita dalam rangka kita bersilaturahmi, mempererat ukhuwah Islamiyah, membangun jembatan hati agar kita di perantauan ini saiyo sakato, sakacak sagamak, saayun sapakuak, sapiliah satariak. Ka bukik samo mandaki, ka lurah samo manurun, tasia samo anguih, malalah samo patah, manyuruak samo bungkuak. Dengan kebersamaan seperti itu, segala urusan akan dipermudah oleh Allah. Amin. Yang kami hormati niniak mamak nan baurek baaka tunggang, babatang badahan rampak, barantiang badaun rimbun, babungo babuah labek, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo, daun rimbun tampaik balinduang kapanasan, tampaik bataduah kaujanan, ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Mudah-mudahan niniak mamak kami semuanya sehat walafiat. Yang tidak kalah pentingnya, yang memasakkan kita setiap hari, itulah dia bundo kanduang. Kalau bundo kanduang itu sekarang masih muda, suaminya masih di ASN, itu namanya ibu-ibu PKK Dharma Wanita. Kalau suaminya masih aktif menjadi anggota Polri, itu namanya ibu-ibu Bhayangkari, ya, ta Bhayangkara, Bhayangkari, lupo. Pokoknyo nyo bayang tu. Bayang K, R, entah I, entah A. Ya kan? Kemudian ada ibu-ibu yang suaminya organisasi Islam Muhammadiyah. Maka ibu-ibunya disebut ibu-ibu Aisyiyah. Ada lagi grup pengajian ibu-ibu tu seragam bajunya seluruh Indonesia, namanya BKMT. Ketuanya Ibu Tuti Alawiyah, disebut Badan Kontak Majelis Taklim. Semuanya itu di nagari awak disabuik bundo kanduang. Bu, buliah ambo batanyo ciek? Baa mangko ibu-ibu disabuik bundo kanduang? Ah, itu tapek bana. Karano ibu nan manganduang. Presiden pernah tidur di perut ibu-ibu 9 bulan 10 hari. Perdana Menteri pernah tidur di rahim ibu-ibu 9 bulan 10 hari. Buya, kiai, ustad pernah tidur di rahim ibu-ibu 9 bulan 10 hari. Semua kita ini, laki-laki, perempuan, pernah numpang di perut ibu-ibu selama 9 bulan 10 hari. Makanya Allah menyuruh hormati ibu-ibu. Istrimu, ibu-ibu, ibumu, ibu-ibu, anak perempuanmu, ibu-ibu, saudaramu, ibu-ibu. Dan ibu-ibu ini sangat mulia. Sebanyak ini buku, ada Al-Quran namanya ibunya. Apa ibu Al-Quran itu? Surat Al-Fatihah disebut Ummul Quran, ya kan? Bekasi ibu kotanya. Provinsi DKI ibu kotanya. Jawa Barat ibu kotanya. Banten ibu kotanya. Ndak ado apak kota, Pak. Nan ado tu ibu kota, Ibu Pertiwi, Ari Ibu. Ya kan? Kalau bapak buruak se, apak kambiang, apak kabau, apak kudo, tu ndak ado nan salasai parangainyo tu. Apak ayam. Ya kan? Ndak ada. Tapi kalau ibu mulia. Baa mulianyo? Bundo kanduang di Minangkabau, limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan. Kok iduik tampaik banaza, kok mati tampaik baniaik. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo kanduang batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Dek pandai ibu batanak, sagantang bareh ditanak, kanyanglah urang saminangnyo. Saya doakan ibu-ibu semuanya masuk surga. Ado ibu-ibu ko ciek nan ka masuak narako. Sia tu, Pak Ustaz? Partamo, ibu-ibu nan mambuka aurat. Lai batutuik, Ustaz, sarawa lepis? Iyo, pi sarawa lepis tu sampik. Nampak bantuak pingguanyo. Kemudian nyo cabiak-i di lutuik. Baju kausnyo sampik, dadonyo ndak pakai jilbab. Ya kan? Kemudian abuaknyo nyo pirangan sarupo bulu simpai. Sasudah tu bulu matonyo cukua, nyo tuka jo pensil. Ari ujan nyo mailia siko. Iya kan? Ah, tu masuak narako tu. Nan kaduo, ibu-ibu nan karajo di PT Budanir. Ado ndak ibu-ibu IKM nan datang kini ko nan karajo di PT Budanir? Lai ndak? Alhamdulillah. A PT Budanir tu, Pak Ustaz? Ya kan? PT Badan Usaha Dana Rentenir. Ah, tu. Nyo pasalangan pitih 5 juta, mintak bayia 7,5 juta. Atu namonyo Budanir, Badan Usaha Dana Rentenir. Atu masuak narako jo tu. Salain dari itu, ibu-ibu yang taat kepada Allah akan masuk surga. Ado syarat nan lain, Ustaz? Ado. Atu, senangkan hati suami. Bu, buliah ambo batanyo ciek? Lai. Baa mangko laki-laki suko minum kopi di lapau? Lai tahu ibu sababnyo? Nah, Urang lapau tu manih muluik. Ya kan? Kalau duduak laki-laki ka lapau, alun taca lanciknyo lai. A kecek urang lapau, a ka babuek dah. Kopi ginseng, teh talua pinang, atau teh talua tapai? Ah, teh talua Minang lah. Nyo iruik sairuik teh talua pinang tu, anyo angkek botoples ka muko. Kironyo isinyo kacang tujin. Dibuek dek urang Gunuang Padang Panjang, saladarinyo mudo, bawangnyo masiak. Aba mangkonyo kiak ka sinan, supayo galehnyo tajua. Ari ujan-ujan ketek, kopi lah abih, iyo kan? Ah, katonyo dek awak duduak juo ari ujan, ka babuek mi abuih dah. Atu mangko laki-laki suko minum di lapau. Sabagian ibu-ibu di Minangkabau ko, sabagian, ndak sadonyo doh. Pulang lakinyo, "Kama tadi? Lamo na pulang." Ah. Alarinyo ka lapau baliak. Bu, jadi kalau ibu ingin masuak sarugo, sanangan ati suami awak. Sajamnyo lai ka pulang karajo, awak lah mandi. Diagiah katiak Rexona. Ya kan? Sudah tu dituka baju jo nan barasiah. Aturan disemprotan parfum ka muluik, kan ado lo parfum muluik disemprotan. Iyo kan? Ah, sudah tu jolong tibonyo di janjang, dijapuik. Dah, aia lah ambo angekan, mandi lah Uda. Inyo sadang mandi, kopi lah taedang. Ah, kecek awak ka inyo, "Da, Uda ka minum kopi dulu atau paralu jo ambo?" Tawaran diri awak ka inyo. Lai tadanga dek ibu-ibu tu? Ha, iyo tu. Ya kan? Ha. Bu, lai ndak ba ambo baco? Bu, tamasuak diri ambo, diri ambo tu suami ibu-ibu. Ndak bara na bedanyo jo baruak Piaman tu doh. Baruak Piaman kan disuruah dek tuannyo mamanjek karambia tiok ari. Iyo. Ado karambia nan tagok tampuaknyo dinyo? Indak, karambia mudo nyo ambiak jo. Bab itu, urang mamaliaro baruak tu santiang. Baa tu, pagi-pagi nyo agiah baruak ko Supradin talua. Tangah ari nyo uruik jo minyak GPU. Lah takalok-kalok baruak ko itu. Abih ko badannyo lah segar, turun karambia tu sadonyo. Jadi, ada tiga syarat ibu-ibu agar masuk surga. Ya kan? Yang pertama, tutup aurat. Yang kedua, jangan makan riba. Yang ketiga, senangkan hati suami. Ya kan? Ah, untuak apak-apak lai. Nyo ndak buliah barek sabalah doh, Pak. Apak-apak ingin ndak masuak sarugo? Kalau suami ingin masuk surga, Pertama, ajarkan masalah agama kepada istri. Jadi, urang bujang kalau babini, sabalun babini, harus matang balajar agama dulu. Karena kita imam di rumah tangga. Kalau ibu-ibu ini ndak ada kewajibannya, Pak. Misalnyo, apak ndak salat, dek ndak pandai. Apak ndak puaso, dek ndak tahu, dek ndak baraja. Iya kan? Apakah dibebankan ibu-ibu sebagai istri? Tidak. Tapi kalau ibu-ibu ndak menutup aurat setelah jadi istri bapak, dia tidak pandai membaca Quran setelah jadi istri bapak, dia tidak salat setelah jadi istri bapak, bapak akan ditanya di akhirat nanti. Karena apa? Bapak sudah ijab kabul. Apa kata bapak mertua kita kepada kita? Kok namo awak si Bas, Bas, yo. Aku nikahkan engkau dengan anak kandungku Lestari dengan maharnya satu unit Kijang Avanza, maharnya dibayar tunai. Aku terima menikahi anak Bapak Lestari dengan maharnya satu unit Kijang Avanza dibayar tunai. Saat itu, beban dan tanggung jawab lahir batin sudah pindah dari bapak mertua tadi ke pundak suami. Jadi, jangan dipandang enteng kalau suami istri indak salat, ditanya oleh Allah nanti, "Kenapa Anda tidak salat?" "Saya ndak diajari oleh suami saya." Walaupun bapak sudah 10 kali pergi umrah, tapi istri ndak pandai salat karena ndak pernah diajarkan, maka umrah tadi ndak ada gunanya. Arang tandeh, basi binaso, garam abih, samba ndak lamak. Iduik awak ko, Pak-pak, samo jo urang batanak. Kalau pandai kito batanak, tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, walaupun kayunyo kayu talutuak, tapi dek santiang kito maapian, masak aia nasi. Tapi kalau ndak pandai kito mamaliaro api, talambek mangadang lambiak matah, suruik ka barehnyo tak namuah, dikatokan lontong alun jadi, dikatoan nasi alah luyak. Ya kan? Ah, maka ajarkanlah istri yang belum pandai baa caro-caro baagamo. Jangan dibiarkan saja. Itu tanggung jawab suami. Suami bertanggung jawab. Istri, suaminya yang tidak pandai salat, ndak ada kewajiban istri mengajarkan. Ya kan? Jadi, kabanyakan awak babini se nan namuah, Pak. Ilimu untuak mamimpin rumah tanggo tu ndak ado, ndak bisa jo pitih se doh, Pak. Apak agiah pitihnyo taruih ka rancak tu. Tapi dia ndak tahu beragama karena ndak diajarkan. Bapak akan ditanya nanti. "Summa latus'alunna yauma idzin anin na'im." Itu pertama. Yang kedua, ikhlas memberi belanja. Sebab istri itu, Pak, bukan minta sedekah, bukan mengemis, tapi minta haknya. Ada dua nafkah, pertama nafkah lahir, kedua nafkah batin. Ya kan? Nah. Jadi, bapak-bapak dan ibu-ibu, itu yang kedua, ikhlas memberi belanja. Ado suami ko, Pak, ambo caliak di Padang, ndak di siko doh. Mintak pitih bininyo, "Ah, pacik salah dompet ko di kawa, tiok sabanta nah mintak pitih mah," cek. Nah. Itu tidak ikhlas, Pak. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek ndak barubah, di dalam caia tiok ragi. Enakkah bagi ibu kalau dompet dilemparkan kita minta uang? Lai enak perasaan? Indak. Kalau luko dek pisau, Pak, tangan badarah, duo tigo taweh panawa, jo betadinnyo sehat juo. Tapi luko di lidah sarik ubeknyo, mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati, di lua mungkin ndak mangasan, di dalam manaruah dandam. Kok pandandam istri ko, Pak, nyo agiah kopi tubo mancik, ah, mati, Pak. Ini kan? Bapak Ibu, kalau kita ndak ikhlas, bagaimana, Pak Ustaz? Nah, kalau kita ndak ikhlas, bapak-bapak, ibu-ibu, di Jakarta, di Padang, di ma se kota, kalau urang manggaleh baju koko, baju botiak nan lah siap, kan nyo pakaian ka patuang. Ya kan? Kenapa dipakai patung dengan baju? Karena patung itu tubuhnya atletis. Kalau dipasangin baju, Pak, rancak bantuaknyo. Iya kan? Nah. Kalau awak lah ado nan Sutan Saripado, ah, tu, tinggi paruik dari dado. Iya kan? Itu kita. Jadi ada ibu-ibu, dia pergi ke pasar dengan suaminya. Ya kan? Nampak dinyo baju muslim, bapakaian ka patuang. Ndeh, rancak na baju ko dah. Baju itu biasa-biasa saja, cuma patung itu tingginya 170, badannya ramping, jadi indah dipakainya baju itu. Dah, den bali baju ko yo dah, rancak, balilah, cek suaminyo. Nyo bali, tibo di rumah nyo pakai. Baa Da, lai sarancak tadi? Indak, cek suami. Mako sarancak tadi sudah awak singkek gapuak lo. Tu ndak sarancak patuang tu doh. Iya kan? Ah, tu. Ah, sekarang pertanyaan saya, patung yang cantik tadi diberi pakaian, kan cantik dilihat itu. Anak ibu mancari calon istri, lai namuah ibu manikahan jo patuang rancak tadi? Indak kan? Ka nyo pangan badan kareh, mamasak ndak pandai, badan dari karah. Ya kan? Ah, begitulah kalau kita membiayai istri tidak ikhlas, ndak ada roh dari biaya tadi. Samo jo patuang ndak baangok. Jadi, kalau apak ingin masuak sarugo, ikhlas-ikhlaslah mambari balanjo ka istri. Dua. Yang ketiga, jan jadi apak ayam. Baa apak ayam tu, Ustaz? Bu, ibu lai mandanga ayam bakukuak? Lai. Bara lenggek kukuaknyo? Sasuai jo panjang napasnyo. Sekarang dibudidayakan di Kabupaten Solok, itu ayam kukuak balenggek. Pukua 3 nyo lah jago parak siang. Nyo jagoan awak untuak salat tahajud. Babunyi kukuaknyo, ku, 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 u, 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 u. Ha. Baa mangko bisa ayam jago jam 3 subuah? Karano nyo sudah sambayang Isya, ndak ado nan badomino. Iya kan? Ha. Lansuang lah lalok, jadinyo tasintak kutiko tu. Ha. Awak kan ndak disiplin. Sudah salat Isya, duduak ka lapau, badomino sampai jam 1 malam. Jan lai ka tahajud, salat subuah se talek. Kalau ada kita seperti ini, ubah. Jadi, ayam jantan ko jasonyo itu sajo, Bu. Nyo jagoan awak salat subuah. Tapi, kalau barumah tanggo, bia ayam di Solok, bia ayam di Batusangka, bia ayam di Bekasi, tu samo se parangai. Kalau nampak ayam batino nan bakilek bulu, anyo bakukuak tu. Nyo kambang sayoknyo. Ayam jantan ko iyo gagah, Bu. Ibu harus hati-hati. Iya kan? Baa, kukuaknyo balenggek, susuahnyo panjang, ranggahnyo merah, bulu rambainyo labek. Iya kan? Nyo gagah tu. Nyo kirai kapaknyo, nampak dinyo ayam batino nan bakilek bulu. Nyo cari jaguang ciek tu ndak nyo makan, nyo imbau ayam batino ko. Ka, ka, ka. Ah, mandakek ayam batino tadi nyo gareseh lai. Cur. Cur. Dek santiangnyo manggaduah, ndak malapor gai ka Pak KUA doh, lah bagian se badan. Dek acok batamu jo ayam jantan, batalua. Ado talua nan 12 butir, ado nan 15 butir. Lai sayang suami tu ka awak, lai. Jadi, ibu-ibu hati-hati jo ayam jantan ko, yo. Lai sayangnyo, pabilo malaki awak maram. Perhatikanlah oleh ibu-ibu, bapak-bapak. Kalau ayam betina sudah mulai mengerami telur, itu suaminya ndak pulang lagi. Jan lai ka maagiah balanjo, nyo caliak se indak. Sampai ayam batino ko manateh taluanyo, ndak pulang-pulang. Iya kan? Lah pandai lo anak ko mangakeh, Batanyo nyo ka amanyo, "Mak, awak caliak buruang balam ado papa, Mak. Ma papa awak, Mak?" "Ah, itulah, Nak, saba sajolah." Basobok suaminyo ko di pintu gerbang Harapan Indah. Ya kan? Ah, kecek ayam batino ko, "Dak, baa kok ndak pulang-pulang Uda? Anak awak gagah-gagah sarupo Uda sadonyo. Lai manateh talua, pulanglah Uda baliak, ambo ndak pandandam doh, Dak. Kito carian anak ko baduo, ndak talok di ambo sorang." Lai amuah ayam jantan ko? Indak, nyo bae pantun rabab pasisia. Ado apak-apak urang LKM ko nan dari pasisia? Lai pandai barabab? Ha. Ah, pantun rabab pasisia tu, "Jan talado-lado juo, lado digoreng di kuali, jan tamanjo-manjo juo, Diak, Uda lah babini ciek lai," gitu. Iyo kurang aja ayam jantan ko. Ya kan? Nah, ini. Bu, tapi ma nan lamah iman padusi jo laki-laki? Ma nan lamah? Lamah laki-laki? Satau ambo indak. Bab itu, indak ado Adam nafsu doh. Nan ado Hawa nafsu. Ndak ada Adam nafsu, Bu, di dunia ini. Yang ada Hawa nafsu. Jadi Siti Hawa itu lebih rapuh imannya dari Nabi Adam. Ya kan? Dia yang tergoda dulu. Tapi hati-hati lo ibu jo laki-laki nan apak ayam tadi. Sabab namo kakeknyo Adam. Apo Adam tu? Ada maunya. Nah, nan untuak kini ya, ndak Nabi Adam lah. Kalau Adam sekarang ada laki-laki, hati-hati, pasti ada maunya. Ya kan? Ah, jadi kalau apak-apak ingin masuak sarugo, jan tingga-tinggaan urang rumah, jan malakukan carai iduik, pelihara istri itu sampai kita pisah meninggal dunia. Ya kan? Kenapa? Karena memelihara anak sendiri itu berat. Ambo mujua, Pak, lah lapeh anak-anak sadonyo sekolah, lah balaki babini sadonyo, baru ibu maningga. Ya kan? Jadi kami tatap baduo maadoki anak tu dulu. Semenjak dari SD sampai mereka sekolah menengah, sampai kuliah, sampai berumah tangga. Ado ciek lai, Bu. Kalau ambo kecek lai ndak baa. Ibu kan tadi ingin masuak sarugo, yo. Jan ditiru induak puyuah. Kalau laki-laki, jan ditiru apak ayam. Baa induak puyuah, Pak Ustaz? Puyuah ko gadang badannyo atau ketek? Panjang ikuanyo atau singkek? Tigo jarinyo atau ampek? Bara jari puyuah? Tigonyo, Bu. Tu mangko puyuah tu ndak barani basarang di kateh kayu. Nyo di dalam samak sajo. Karano ndak ado untuak mancakam, jarinyo tigonyo. Kalau mancakam tu harus ampek tu. A baa mangko ketek badan anak puyuah, baa mangko singkek ikuanyo, nyo ndak dapek kasih sayang dari induaknyo. Bab itu, Pak Ustaz, puyuah batino tu, Bu, kalau lah sudah batalua nyo lari se lai. Taluanyo ganjia tu, kalau ndak tigo, limo, kalau ndak limo, tujuah. Talua salasai kalua nyo lari lai. A kato puyuah jantan, talua ka bara, Mik, Tagak bini den pai, ari paujan. Ya kan? Karano nyo maraso batangguang jawab, puyuah jantan ko lah nan maarami talua. Kutiko maram tu nyo imbau jo bininyo. Ibo wak mandanga apak puyuah maimbau bini ko. Ah, siang malam tu. Di kalau tadanga di ibu, puyuah jo apak babunyi sarupo itu, itu puyuah jantan maram tu, jan apak gaduah. Ibo wak bininyo ndak ado. Sampai talua manateh, istrinyo ndak pulang. Kama nyo induak puyuah tu? Mancari laki lo ciek lai. Padahal laki ado. Nyo tingga se laki lamo ko jo talua, nyo balaki lo ciek lai. Baiko lah kalua lo talua sinan, nyo lari lo, nyo tingga lo laki nan kaduo ko. Jadi, kalau ado apak bakabun-kabun di laman, basuo di apak puyuah batino ko, dabiah se lah. Bab itu, Ustaz, nyo gilo balaki panjang se. Ya kan? Kalau perempuan meniru induak puyuah ko, jangan diharap masuk surga. Siapa yang dianiayanya? Pertama suaminya. Yang kedua, anaknya. Jadi, kato urang awak, narako bapaga pinyaram, sarugo bapaga duri. Nafsu membawa kita ke neraka, iman membawa kita ke, maka imanlah yang akan kita bangun terus setiap hari sampai kita meninggal. Ya kan? Sabab iman tu samo jo aia lauik, ado pasang naiak, ado pasang suruik, dan bisa ilang kalau ndak dipelihara. Dunia ini, ibu-ibu dan bapak-bapak, hanya sebentar. Kalau maningga awak, ibu-ibu, bapak-bapak, tabuah di gua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampaik asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak badan ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat, di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun urang pai. Yo itu. Cubo ibu ulang baliak nan ambo baco tu. Sesayang-sayang suami kepada kita, kalau kita meninggal duluan, lai namuahnyo mambuek pondok-pondok ketek dakek kubua tu, nyo unian awak agak 4 malam, lai? Tidak. Ndak mau dia. Karena ndak bisa dipakai lagi, rohnya tidak ada. Apalagi sudah 4 malam itu tubuhnya telah menggembung. Hari yang kelima membusuk, yang keluar dahulu biji matanya. Kalau sudah membusuk, biji mata keluar, perut pecah, caciang tibo. Ah, begitulah kita di dalam kubur. Ndak ada cantik lagi, ndak ada ganteng lagi. Karena apa? Karena rohnya nggak ada. Jadi, yang akan dihiasi itu dengan amal saleh adalah roh kita. Kabanyakan awak tabaliak, Pak. Tubuah kasa ko se nan dipoles. Roh kita yang akan kembali kepada Allah, datangnya bersih, banyak pulangnya kotor. Maka orang itu disebut su'ul khatimah, mati dalam keadaan buruk. Ah, jadi awak andaknyo mati husnul khatimah. Maka kita bersihkanlah roh-roh kita ini. Pertama, dengan banyak istighfar. Banyak berzikir, banyak bersalawat, banyak mengingat kematian. Aktsiru dzikra hazimil ladzati ya'nil maut. Perbanyaklah olehmu mengingat sesuatu yang menghilangkan kelezatan hidup, yaitunya mati. Ya kan? Iyo ilang kelezatan hidup, mati, iyo cubolah nanti. Caronyo mudah maujinyo, Bu. Kalau ado apak ibu malapeh urang mati, jamnyo Rolex nan dari ameh tu. Dompetnyo di dalam saku taba, tapi nyo lah baitu. Kutiko nyo iduik, agiahlah ambo jam Rolex ko, Mak Niang, ndak amuah nyo dak. Tapi kalau kita masih duduk di sana, dia akan sakaratul maut, bukak se lah jam Rolex tu, ndak nyo tagahan tu dah lai. Nyo bitu-bitu, ah. Bukak se lah jamnyo tu. Ndak ka nyo tagahan ibu tu dah lai jo apak. Karena apa? Dia sudah melihat alam yang ditempuhnya sesudah rohnya keluar. Ya kan? Jadi urang sayang jo arato ko kutiko sadarnyo, Bu. Kalau lah sakaratul maut, ndak. Ndak nyo acuan itu lai. Ambiaklah dompetnyo, ambiaklah perhiasannyo, dia ndak akan acuh lagi. Jadi orang mati itu sudah melihat orang akan mati, belum sempurna keluar rohnya, dia sudah melihat. Kalau nasibnya buruk, ndak taat kepada Allah, dia sudah mulai diperlihatkan neraka. Kalau nasibnya baik, dia patuh kepada Allah dan Rasul, maka diperlihatkan kepadanya sorga. Lah tibo malaikat maut ko, nyo mambaco salam. Ya kan? Wa iz tatawaffal malaikatut thayyibin. Ketika orang baik-baik didatangi oleh malaikat, yaquluna, berkata malaikat itu, "Salamun alaikum udkhulul jannah." Selamatlah kamu, kamu masuk surga. Kalau malaikat datang mambaco salam, nyo kabaan awak masuak sarugo, lai cameh awak? Indak. Atau mangko ado urang baa kamatian amak ibu tadi, Bu. Ndeh, tersenyum beliau. Terbayang senyum di mulutnya. Pertanda malaikat datang membaca salam. Iya kan? Kalau orang mati dalam keadaan banyak dosa, malaikat itu juga yang datang, tapi wajahnya bengis. Walau tara iziz zalimuna fi ghamaratil maut wal malaikatu basitu aidihim akhriju anfusakum al yauma tujzauna adzabal huni bima kuntum ta'malun taquluna alal ghairal haq wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Keluarkan arwahmu. Engkau berani mengatakan perkataan bohong kepada Allah, dan engkau sombong dengan peraturan Allah. Kadang-kadang dek awak, urang sombong ko kecek awak kan urang ndak panyapo, Pak. Dek paja tu basalisiah jo ambo, ndak amuah mancaliak doh sombong mano, ndak nyo sapo ambo. Itu sombong menurut ukuran manusia. Yang dikatakan sombong itu orang sebenarnya apa? Orang yang tidak patuh kepada Allah. Bu, ibu nan lahia di kampuang, lah basuami pai ka Jakarta, ka Bekasi ko. Pernah ndak maliek padi di sawah kalau lah masak? Pernah. A bedanyo padi barisi jo padi ampo? A bedanyo? Tapi lai pernah, pi ndak tahu doh. Padi baisi manunduak, padi ampo, dek isinyo ndak ado mancerongak. A katonyo, ambo tinggi samampai gagah, waang pendek bungkuak. Bialah ambo pendek bungkuak bagai. Kutiko manyabik, disabik urang. Kutiko malambuik jo mairiak, diiriak urang. Tapi kutiko maangin, tasisiah badan kalua. Padi nan baisi, dietong urang zakatnyo, dijamua di laman neler, ditumbuak, lah jadi bareh, dipiliah atah ciek-ciek, ditanak jo daun pandan. Lah masak nasi, diangkek jo jari suok, dibacoan bismillah. Ndak itu? Padi ampo tadi, Pak. Baujan bapaneh sajo di sawah. Lai nyo makan di itiak? Indak. Karano itiak tahu nama padi nan barisi. Akhianyo baa? Dek urang ka sawah baliak, nyo baka samo jo jarami. Asinanlah si Zalmon mangarang lagu Ratok Padi Ampo. Aba Ratok Padi Ampo tu, ndak pandai ambo malaguan, tapi pantunnyo dapek di ambo ciek. Ba pantunnyo, lapeh nan dari Pasa Baso, andak manjalang Simpang Canduang, ka kida ka Pandakian. Malang bana jadi padi ampo, niaik nak samo masuak karuang, disisiah angin di tampian. Makonyo kito jan ditiru sombong padi ampo. Masuak narako nanti. Jadi yang sombong menurut Allah, orang yang tidak patuh kepada-Nya. Semua kebutuhan kita lahir batin, Pak, itu Allah yang mengadakan. Ndak ada orang yang bisa mengadakan apa yang akan jadi rezeki kita. Saya doakan sekali lagi, mudah-mudahan doa kita ini diijabah oleh Allah. Semoga keluarga IKM diampunkan oleh Allah, ditingkatkan imannya, dimantapkan takwanya, meninggal husnul khatimah, dan masuk ke dalam surga. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ya Hayy, ya Qayyum, ya Badi'us samawati wal ard, ya Malikal mulki, ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Allah yang Maha Agung, pada hari ini, ya Allah, kami keluarga besar IKM melaksanakan pertemuan silaturahmi, menyampaikan unek-unek di dalam diri kami kepada Engkau yang Maha Kuasa, yang Maha Pengasih, dan Maha Penyayang. Kami mengadakan acara ini, ya Allah, semata-mata untuk mencari rida dan berkah-Mu. Jadikanlah acara tausiah kita ini, ya Allah, untuk menambah keimanan dan ketakwaan kami. Ya Allah, selaku manusia biasa, kami tidak luput dari kesalahan dan kekhilafan. Untuk itu, ya Allah, ampunkanlah dosa kami. Maafkan kesalahan kami. Jangan Engkau siksa kami, ya Allah. Gantilah keburukan kami dengan amal-amal baik yang kami kerjakan. Ya Allah, berikanlah yang terbaik untuk kami, untuk anak keturunan kami. Jadikanlah anak kami anak yang saleh dan anak yang salehah, begitu juga cucu-cucu kami. Bagi orang tua kami yang masih hidup, ya Allah, berilah beliau kesehatan agar tetap dapat menambah amal salehnya. Bagi orang tua kami yang telah meninggal, ya Allah, bangunkanlah di dalam kuburnya raudhatan min riyadil jannah. Lepaskan beliau dari fitnah kubur dan azab neraka. Masukkanlah kedua orang tua kami ke dalam sorga-Mu, ya Allah. Ya Allah yang Maha Memberikan Kesehatan, sehatkanlah kami lahir dan batin, ya Allah. Jauhkan kami dari penyakit rohani dan penyakit jasmani, ya Allah. Ya Allah yang Maha Tinggi, angkatlah derajat kami, ya Allah, dan jauhkan kami dari segala macam penyakit rohani yang akan menyesatkan kami dari jalan-Mu. Bimbinglah kami, ya Allah, menempuh jalan yang lurus. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf, billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.